إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала Къуръан чохь билгал а бина: بسم الله الرحمن الرحيم. ألا, со мериг со малийла хуучунна хаийла, إن أولياء الله, и Делан гергара нах хилар, لا خوف عليهم ولا هم يحزنون, шайна тӀехь цхьа а кхерам боцуш, я шаьш лелочу хӀуманах тахана дуьнен чу а, кхана къематдийнахь цхьа а кхерам а хир боцуш, гӀайгӀане а хир боцуш, уьш хилар хаийла, боху Дала. الذين, и нах бара уьш, آمنوا, шаьш ийман диллина хилла болу нах бара уьш, وكانوا يتقون, баккъалла а Делах кхоьруш хилла болу нах бара уьш. ولهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة, дуьнен чохь, эхартахь хаза хилла болуш болу, боккха хилла болуш болу кхаъ бу царна, аьлла Дала Къуръан чохь, Шен гергара нах хастабо, Шен гергара нах буьйцу. Тахана вай и Делан гергара нах муьлш хилла техь, оцу Делан гергарчу наха бина болуш болу некъ хӀун некъ хилла техь, цара баьхнарг хӀун хилла техь, цара лелийнарг хӀун хилла техь, цунах вайна Дала беллачу кхетамехь хӀума хьахор ду-кх вай, Дала мукъалахь. Фахруддину Рази бохуш ву, лакхара имам ву иза, Къуръан тафсир а дина, усули а волуш. Усули ву бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, баххашкахь дуьйна схьа Делан Ӏилман чохь къа а хьегна, баххашкахь дуьйна схьа Ӏилма девзаш ву боху маьӀна ду цуьнан. Оцо олу шен Къуръан тафсир чохь, олу цо: Дала ламаз бисмиллина тӀаьхьа вайга доӀа дойту вайга Дала. اهدنا الصراط المستقيم, Везан Дела, тхо нийсачу некъа тӀехь нисде Ахь. И аьлла Ӏад ца дуьтуш, Дала и нийса некъ муьлха некъ бара техь аьлча, Дала билгалбина и некъ Ша: صراط الذين أنعمت عليهم. Айхьа ниӀмат дина, айхьа дика дина хилла болуш болчу нехан некъ бара иза аьлла. Дала Ша вайга доӀа дойтуш, нийса некъ билгал а бойтуш, и нийса некъ муьлхачу нехан некъ хилла аьлча, Дала Ша ниӀмат дина, Ша дика дина хилла болу нах, церан некъ бара иза аьлла. Иза Делан гергара нах бу уьш. Делан пайхамарш бу уьш, Делан авлияиш бу уьш, Делан гергара нах бу уьш. Дала ниӀмат динарш берриш бу уьш. ТӀаккха юха а Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. И нах, боху Дала, къахьегна хилла болуш болу нах. Къахьегна хилла болуш болу нах. Шен некъа тӀехь къахьегна хилла болуш болу нах. Тхайн некъашка уьш нисбанца Ӏан Ӏийр ма дац тхо, боху Дала. ТӀаккха И нах Делан некъа тӀехь къахьегна нах хилла уьш, Дала ниӀмат дина хилла болу нах. Шайн кийранаш мацбеш, шайн кийранаш гатбеш, Делах кхоьруш, буьйсанаш денъеш, дийнахь марханаш кхобуш. Делах кхоьруш, боьлхуш, церан ваӀийхина долуш долу хишха хӀокху меттехула ваӀдевлла хершнаш хиллера боху. Ӏелас дуьйцу иза, Дала юьхь сийлойла цунна. И нах хилла уьш. Тахана ткъа Пахруддин Разис олу тӀаккха: эцу меттехь устаз лаца везаш хилар парз хилар далил ду, олу цо. Ламаз бисмиллин чохь ду, олу цо иза. ХӀунда аьлча и Суратул Фатихьат Къуръан нана ю аьлла а ду иза. Къуръан шеца хьадоьллуш сурат ду иза. Дерриге а оцу Къуръан чохь дерг цу чу Дала маьӀница чу нисдина, иштта Дала хӀора ламаз тӀехь вайга дешойтуш сурат ду иза. Ткъа иштта хӀунда ду техьа аьлча, цо ша маьӀна доккху цунна тӀаккха. И Делан гергара нах оцу нехан некъа тӀе нисдехьа бохуш Дала хьоьга бахийтуш хилча, оцу нехан некъа тӀе хьо нисвалар хьуна тӀехь парз ду хьуна боху. Цхьа Делан гергара верг устаз а лаьцна, оцу Делан гергарчо хьайга хьахьоьхуш болчу новкъа дӀавахар хьуна тӀехь парз ду хьуна боху. ХӀунда аьлча халкъан хьекъалш эшна ду, олу цо. Делан гергарчу нехан хьекъалш камил ду олу, кхоччуш хуьлу. Оцу Делан гергарчу нехан нуьре хилла долуш долу хьекъалш царна вай эшна хилла долуш долу хьекъалш дуза а дузуш, а цара вай нийсачу новкъа нисдеш, вайга Дела а хьехойтуш, вай Далла герга буьгуш берш бу уьш. Ӏабдул-ВахӀхӀаб ШаӀранис аьлла, Дела реза хуьлда цунна, хӀокху пӀелган, хӀокху куьйган тӀе тасаделла долуш долу пӀелгех тера ду аьлла цо тӀарикъаташ. ХӀунда аьлча схьа а хьаозабича хӀара пӀелг хьаболуш бац, оцу тайпана шариӀат чохь ду аьлла ша долу тӀарикъат. Шен устаз да санна ву аьлла цо. Кхечун устаз деваша санна ву аьлла цо. ТӀаккха оцу и устаз бохучун маьӀна, и Делан гергара нах, уьш хила мукъане муьлш хилла техьа уьш? Тахана эвлаяаш аьлча, вахӀабиюнаш бу бохуш болчу Делан мостагӀаша а цара и нах вай санна нах хилла боху. Вай санна нах ца хилла уьш. Тахана царна а, вайна а, массарна а хаьа, хӀоранна шен-шен дегӀахь долуш долу ийман. Ша Ӏехалур вац цхьаьнгге а. И нах санна Делан некъа тӀехь къахьоьгуш нах. И нах санна Делан некъа тӀехь къахьоьгуш нах бац уьш, я вай а бац. ХӀунда бац хьуна аьлча, Далла дукха безна уьш, царна Дела дукха а везна. Далла уьш дукха а безна, царна Дела дукха а везна. Зуннунул Мисри бохуш цхьа эвлаяъ хилла, Дела реза хуьлда цунна. Оцу КаӀбатан уллехь цхьа гӀийла узум хезна цунна. Цхьа гӀийла узум хезна, делахь, хӀара шена хезаш болу узум мичара бу техьа аьлла, и шена хезачу агӀор дӀаволавелла иза, оцу хьаьжин цӀенна тӀе а тасаелла, гӀийла узум беш цхьа зударш стаг хилла. Везан Дела, хьуна хаам хаьа, олуш хилла цо. Шена дукха мила веза хьуна хаам хаьа, везан Дела, ма дукха веза-кх шена хьо бохуш, хьесталуш хилла иза. Везан Дела, хьуна ша дукха езарна дуьхьа, гечдехьа шена олуш, хьесталуш хилла иза. ТӀаккха эццехь цо тӀе а таьӀна, Зуннунул Мисрис элира бара: «Хьуна стенах а Далла хьо дукха езий? Иштта хӀунда олу ахь?» — аьлла элира ша. Эццехь цо элира: «ХӀай Зуннунул Мисри», — элира цо. Кхин цунна цӀанцӀа бӀаьрг гина стаг ца хилла иза. Дала хаийтича хаьа ша дерриг а. ТӀаккха хьуна ца хезна Дала Къуръан чохь олуш, Дала цхьа нах бахкор бу, «يحبهم», Далла уьш дукха а безаш, «ويحبونه», царна и Дела дукха а везаш. Шена и Дела дукха веза-кх, оцу Далла ша дукха езначул тӀаьхьа бен делла ма дац шена Дала ша дукха везар. Ткъа хаьа-кх шена Дала ша дукха еза, элира цо. Цундела боху ша аьлла. ТӀаккха Далла уьш дукха а безна, царна Дела дукха а везна. Дела везарца, Дела везарца, элча везарца, Ӏалайхиссалату вассалам, севцина нах хилла уьш. ТӀаккха Къуръан чохь Дала вайн пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Хьайн дегӀ сацаде ахь, хӀай элча. Оцу нахаца хьайн дегӀ сацаде ахь, Ӏуьйренашца а, суьйренашца а шайн Деле а кхойкхуш, шайн Деле кхайкхарца, шай-шайш йолчу Ӏамалца Делан дуьхьа Ӏамал яр лууш. Иштта ша везарца сецна хила болуш болчу оцу нахаца сацаде ахь хьайн дегӀ аьлла, Дала шега амру дича, Делан элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долуш долу амру вайга дина ду иза. ХӀунда аьлча Дала оцу нахаца хьайн дегӀ сацаде ахь бохуш хилча, и нах Делан элчанал беза бу боху маьӀна дац цунна. И нах Дала ша базбина хилар элчанна гуча а доккхуш, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга бохуш дерг вайга а бохуш, хьадеана ду иза. Эццехь хьалагӀаьттина элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волавелира иза, къурраашна, Къуръанаш доьшучу нахана тӀекхечира иза, хӀорш бац хьовш аьлла, тӀехвелира иза. ШариӀат, пикъхӀу кегош болчу нахана тӀекхечира иза, хӀорш бац хьовш аьлла, тӀехвелира иза. Уьш гӀийла бу боху маьӀна дац цунна. Амма Дала бийцинарш милош бу билгалбоккхуш волавелла хилла иза. Цхьана бедарна бен дай боцуш, тиша бедарш а йоьхна, кийранаш готта а болуш, Делах кхера а кхоьруш, Дела веза а везаш, белха а боьлхуш, чӀуг кӀин Дела хьахош болуш цхьана мискачу нахана тӀекхечира иза. Ткъа церан чӀагар юккъе вахьа а хиъна, алхьамдулиллахӀ, хастам Далла бу-кх, сайн дегӀ шайца сацадан, шайца сацаде аьлла болуш болу нах сан умматах кхолларна, алхьамдулиллахӀ, хастам Далла бу-кх аьлла, царна юккъе вахьа хиира иза. ТӀаккха и Делан гергара нах, церан Дала пайхамарш, Ӏалайхиссалату вассалам, 124 эзар пайхамар дуьнен чу хьавайтина Дала. Дала Къуръан чохь цхьаберш вукхарна тӀехь базбина ша боху. Оцу пайхамаршха Дала цхьаберш вукхарна тӀехь базбина пайхамарш олуш боллушехь. Иштта Делан гергара нах хьабахкийтина Дала, царна тӀехь цхьаберш вукхарна тӀехь базбина Дала. ТӀаккха царех иштта коьртера вахь бохуш цхьаберш хьахор бу вай. Эггара хьалха акътабаш бу аьлла цо. Эггара хьалха берш акътабаш милош бу аьлча, уьш къутб бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, оцу эвлаяашна юккъера Дала базбинарш бу олуш, устазалла деш хила болуш болу эвлаяаш бу олуш. Цул тӀаьхьа эвлаяаш бу аьлла. Уьш а эвлаяаш бу, амма иштта шайн даржанашкахь оцу эвлаяашна юккъехь базбина бу акътабаш олуш болу нах. Цул тӀаьхьа бохуш эвлаяаш бу. Цул тӀаьхьа бохуш автадаш бу. ТӀаккха эвлаяъ бохучун маьӀна, валиюллахӀ бохучунна, авлияуллахӀ бохуш дерг цуьнан жамӀу ду, валиюллахӀ бохуш дерг, иза Дела гергара верг боху маьӀна ду. ТӀаккха цуьнан маьӀна готтура а чӀогӀа грамматически даьккхича, Дала шен гергара винарг боху маьӀна ду цуьнан. Дала шен гергара винарг боху маьӀна ду цуьнан. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا. И Дела ийман диллина болчу нехан гергара ву аьлла деана цхьа дош ду. ШолгӀа: وهو يتولى الصالحين. И Дела дикачу нехан гергара хуьлуш ву боху маьӀна ду. Дика нах цо шен гергара беш бу боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха эццехь валиюллахӀ бохучун маьӀна Дала шен гергара винарг, шена и дукха а везна, ша везар цунна а делла, шен гергара винарг боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха бохуш, автадаш бу, автадаш муьлш бу аьлча, дин чӀагӀдеш баьхкина, хьастам боху маьӀна ду цунна, дин чӀагӀдеш баьхкина болуш болу Делан гергара нах бу уьш. ТӀаккха бохуш, абдалаш бу аьлла. Абдалаш милош бу аьлча, цхьаъ дӀаваьлча, вукху важа цунна метте дӀа а хӀоттош, дуьнен чуьра Дала хада а ца хадайтуш латтош бу и Делан гергара нах. Хьалха заман чохь нах хӀинцачул а дуккха а дика болучу хенахь, нахана хьагуш хилла уьш, амма хӀинца дӀа къайлабевлла уьш. ХӀунда аьлча дуьнен чохь болуш болу нах Ӏеса чӀогӀа бевлла. Дала Шена луъинчунна гойтуш бу и нах. Дала тешар чӀогӀа долуш болчу нахана, Уьш ловр болчу нахана гойтуш бу и нах. Тешаш болчу нахана. ТӀаккха, хӀунда аьлча тахана дуьнен чохь инкарло дай дукха бевлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь дуьйна схьа Делан гергара нах болуш, устазаш а болуш, вирд а доккхуш. Шен устаз хьахьехнаш новкъа, цо хьабина, тӀебина, тӀедиллина долуш долу амру-нахӀи кхочуш а деш. Устаз амру-нахӀи аьлча, цхьаболчу нахана моьтту иза Дала ца бохуш дерг цо боху, я элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца бохуш дерг цо боху, ца боху дера. Делан гергара хилча, цо муха бохур дара иза? Цо баха йиш ма яцара. Оцу Делан гергарчу наха бохуш дерг, Дала бохуш дерг, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо бохуш дерг чӀагӀдеш, хьо Дела хьехорехь, хьо Дела везарехь, хьо Делах кхерарехь са а воккхуш, вахьдиллина ду цара ша долу амру-нахӀи. ТӀам вай маьждиг чохь хьехамаш хӀун бара, масала? Цара ма дуьйцура хилчам. Иштта оцу Делан гергарчу нехан даржанаш ду уьш. И абдалаш бохуш берш, уьш муьлш хилла аьлча, дуьнен чуьра Дала хада а ца хадойтуш, латто 40 000 абдал ву аьлла, цхьаъ дӀаваьллачу метте важа дӀа а хӀоттош. Уьш вай берриге а къеста а беш, шен-шен хӀоранна шен-шен даржанаш хьа а дуьйцуш, Дала мукъалахь буьйцур болуш бу уьш. ТӀаккха коьртера дуьйна схьа, Дала Къуръан чохь оцу Делан гергара нах хьахбина хилар сецна лаьтташ ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш бийцина хилар, и нах муьлш бу аьлла шега хаьттича, элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, и Делан гергара нах дера бу аьлла цо. Уьш хьуна хьагича, хьуна Дела хьахо дог догӀуш. Уьш хьуна буьйцу хезча, хьуна Дела хьахо дог догӀуш. Хьо Дела хьахорехь сов волуш, хьо Делах кхерарехь сов волуш, иштта нах бу-кх уьш аьлла. Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш, уьш Делан гергара нах ма хилла уьш а, Делан авлияаш ма хилла уьш а. Царна тӀаьхьа хьабаьккхина хилла болу муджтахӀидунаш, Делан некъа тӀехь къахьегна хилла болу нах, Делан дин тӀехь къахьегна хилла болу нах, Делан авлияаш ма хилла уьш а. Дала ша шен гергара бинчул тӀаьхьа бен цаьрга хьегалур ма дацара и къа. Тахана вайх тера нах уьш муха хилла тӀаккха? Асхьабул Кахф бохуш цхьа тоба ю Къуръан чохь Дала юьйцуш, хьоьха дай олуш, Делан авлияаш бу уьш. Эццехь Дала уьш хьехочу меттехь, уьш дуьнен чуьра тахана дуьнен чохь бакъ болуш, тахана бийшина бу аьлла, асахь болчу некъехь сецна лаьтташ ду. Асахь болчу некъехь, тӀех цӀена болчу некъехьа, тахана а уьш дийна а бу, тахана а уьш бийшина а бу. Ӏийса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, лаьтта букъа тӀе воьссича, эццехь сом бовр бу уьш, цунах дӀа а кхетар бу уьш, цунца цхьаьна хьажал дар ду цара аьлла, сецна лаьтташ ду. Цаьрца цхьаьна цхьа жӀаьла а ду. Уьш авлияаш бу, цаьрца цхьаьна цхьа жӀаьла а ду. И жӀаьла дукха Ӏена иза, уьш бийшина болчу хенахь, уьш ша дита а дитина, уьш дӀабахана кхоьруш, сема Ӏийна ду и жӀаьла. И Делан гергара нах цунна безар бахьана долуш, оцу Делан гергарчу нахаца и цхьаьна хилар бахьана долуш, и жӀаьла Дала ялсамани чу дохуьйтуш ду-кх. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамани чу гӀург ю аьлла сацийна долуш долчу 10 хьайбанаха цхьа хьайба и жӀаьла ду. Ялсамани чу дохуьйтуш ду-кх Дала и жӀаьла, и Делан гергара нах цунна безар бахьана долуш, цаьрца и цхьаьна хилар бахьана долуш. ТӀаккха Дала бекхам муха бо аьлла хета вайна? Шен гергара нах безачарна, шен гергарчу нахана тӀаьхьабозучарна. Шен гергара нах ца безачарна Дала мостагӀалла дӀахьа а дина, тӀом дӀахьа а бина Дала. Дала тӀом дӀакхайкхийна ши меттиг ю, цхьа меттиг риба лелош, процент лелош болчу нахана кхайкхабо Дала тӀом, шолгӀа шен авлияашца мостагӀалла хьедина, шен авлияаш байбина хилла болуш болчу нахана тӀом дӀакхайкхабо ша, боху Дала. Уьш Делан мостагӀий бу. Делан мостагӀий уьш ца хилчи, Делан авлияашца мостагӀалла лоцур дацара цара. Церан догӀмаш, церан синош, церан Ӏамалш, церан даржанаш дайдийр дацара цара. Дала даздинарг дайдийр дацара цара. Уьш Делан мостагӀий хӀунда хуьлу хьуна аьлчи, Дала цхьаберш вукхарна тӀехь базбина ша бохуш хилча Дала Къуръан чохь. Дала дика дина хила волуш волчу стагаца хьагӀ лаьцча: «Везан Дела, ахь кхунна дика хӀунда дина? ХӀара ваза хӀунда вина ахь?» – бохуш, Делаца девне ваьлларг ву иза. Ткъа Делаца девне ваьлларг тоьлла дӀагӀург вац. И Делан гергара нах, церан даржанаш, уьш Увайсул Къарни, масала, церах цхьаццаберш бахкор бу вай, церан ийманаш, церан Делах кхерарш муха хилла техь аьлча. Увайсул Къарни, Дела реза хуьлда цунна, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цхьаьна иза волчу заман чохь хилла ву иза. Цунна табиӀинех хилла ву иза. Цунна цхьаьна асхьабех хилла меттиг ца хилла цунна, амма табиӀинех хилла ву иза. Элчано шен хьокъехь табиӀинех, тӀаьхьабозучарах дикох верг Увайсул Къарни ву шуна аьлла дош ду. И Увайсул Къарни, Дела реза хуьлда цунна, ша дуьнен чуьра дӀаволучу хенахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумар-Ӏели тӀе а кхайкхина, Дела реза хуьлда царна, хӀара шен оба оцу Увайсул Къарнига дӀалолийша. Оцу Къарн-махкара хир ву шуна Увайс бохуш цхьа стаг. Шена тӀаьхьабозучарах дикох верг ву шуна иза. Шайна муха карор ву аьлла хеттича, эццехь цо, цуьнан сипаташ дийцина цо. ДӀахӀоттар нийса долуш хир ву шуна иза. Бос цӀе болуш хир ву шуна иза. ТӀаккха Делах кхоьруш вилхина белго хир ю шуна цуьнан юьхь тӀехь. Кхана догӀур долчу къематдийнахь Дала халкъ-Ӏалам гӀатта а дина, цхьаболу нах ялсамани чу а бохуьйтуш, цхьаболу нах жоьжахати чу а бохуьйтуш, къесточу дийнахь, Дала пурба а делла, шапаӀат неӀ хьа а йиллина, цхьаболчу наха, Делан гергарчу наха вукхарна шапаӀат дечу дийнахь, оцу дийнахь Увайсул Къарнига кхайкхар догӀур ду шуна Делан агӀонгахьара: «ХӀай Увайсул Къарни, хьо саца», – аьлла. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, умматаха шапаӀатан хӀара дакъа тӀе ца лаьцна вер вац хьо аьлла, шен хьокъехь кхайкхар догӀур долуш верг ву шуна и Увайсул Къарни, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцунна тӀе а кхачалаш, шайшинна гечдар дехийталаш оцу Увайсул Къарнига, аьлла, Ӏелиге, Ӏумаре аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏели, Ӏумар мила хилла техь? Элчан уллера асхьаб хилла, Дала ялсамани чу гӀур бу шу аьлла кхаъ баьккхинчарех иттаннах цхьаъ, шиъ хилла и шиъ. ТӀаккха оцу Увайсул Къарнига шайшинна гечдар дехийталаш аьлла-кх тӀаккха. Эццехь вайна гуш долуш дерг хӀун ду тӀаккха? Увайсул Къарни, Дела реза хуьлда цунна, иза Делан гергара стаг хилар ду цхьаъ, шолгӀа, Делан диканехь соввала везаш хилар, соввала везаш хилар ду. ХӀунда аьлча, масала, вайна оцу вай кхайкхош болу, оцу Делан гергарчу нахана вай кхайкхош болу мел, и хӀунда кхайкхабо техь бохуш, иштта оцу Делан мостагӀаша дуьйцу хабарш ду овша, и мел хӀунда кхайкхабо бохуш, царна оьшуш бац, аша ма-боххура, ош Делан гергара хилча. Вай ма бац ош Ӏазапехь бохку аьлла, царна мел кхайкхош. Вай дера бу цаьрца гергарло чӀагӀдеш мел кхайкхош. ХӀунда аьлча тахана дуьнен чохь цхьа дика стаг ву аьлла, цхьанхьа вуьйцу хезча, леррина иза волчу гена махка ваха а оьде, мел генахь валахь ваха а оьде. Цунна дог дика а дой, цунга со Деле вехахьа олий, цунга весет а дой, хьадогӀу вай, масала. Ткъа цара хьадийцарехь, иза а ширк ду. Ткъа и Делан гергара нах, царна мел кхайкхабар хӀун дара аьлча, цаьрца гергарло чӀагӀдар дара. Церан вайх тешна хӀумма а дац. Царех Дала деш дерг дина даьлла, дӀадаккха да а вац. Царна Дала дина долуш долу неӀмат дӀадоккхур долуш дац цхьаммо а. Ош дуьнен чуьра дӀакхелхича а дӀадоккхуш дац Дала. Масала, Дала Ша дикачу нехан гергара хуьлуш ву аьлча, мичахь Дала Къуръан чохь билгал дина, тахана дуьнен чохь хир ву Ша, юха беллачийн хир вац Ша аьлла ду? Дера дац данне а. Масала, Къуръан чохь Дала, بسم الله الرحمن الرحيم، ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما аьлла, Къуръан аят ду-кх, и шайн догӀмашна зулам дина хилла болуш болу нах. Оцу наха, и нах хьо волчу баьхкича, хӀай пайхамар, аьлла-кх Дала, ахь царна гечдар дехча, цара Деле гечдар дехча, цара шега гечдар дехча, ахь, хӀай пайхамар, царна шега гечдар дехча, ша тоба къобалдеш, къинхетам беш карор ма вара шуна боху. Хьо волчу баьхкича аьлла, цу меттехь Дала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дуьнен чохь хилар, иза дуьнен чохь ца хилар дихкина а дац. Къуръан чохь дац, я хьадисехь дац. И хьан доьхку тӀаккха? Оцу Делан мостагӀаша доьхку, масала. Церан хӀун бакъо ю Дала ца дихкинарг дехка? Дала билгал ца динарг билгал шайгара хӀунда до цара? Цхьа хьадис хьаго, цхьа аят хьагойта, цхьа хьадис хьагойта. Иза хьан доьхкуш? Иза бакъ дац. Делан гергара нах, уьш дуьнен чохь хилар, уьш дуьнен чохь дӀакхел, уьш дуьнен чуьра дӀакхелхина хилар цхьа а башхалла яц. Дала царна дина долуш долу дика дӀадоккхуш дац, тахана дуьнен чохь, кхана къематдийнахь а Дала шайна белла болуш болу ницкъ дӀалелойтуш бу церан Дала. Уьш Дала хӀунда бахкийтина хила техь? Эггара хьалха цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, уьш Дала бахкийтар, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, Дела шен элча, Ӏалайхиссалату вассалам: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ХӀай пайхамар, оха хьо вахийтина ма вац хьуна Ӏаламах къинхетам беш бен. Массо а пайхамарш Дала цхьацца къаьмнашка къахийтина, амма вай пайхамар аввалера эхаре кхаччалц берриге а са чохь долуш, са чохь доцуш болчу Ӏаламе хьавайтина ву Дала. Ткъа Дела, вай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул и дукха а везаш, иза Ӏаламе хьавайтина хилча, юха а Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك. Хьо хьехор ай ма дина оха, боху Дала. Муха айдина аьлча, ша хьехор ма вац, хьо шеца цхьаьна хьехош бен аьлла. Ша хьехорца Делан элча хьехор хӀоттийна Дала, Ӏалайхиссалату. ХӀоьттина Дала. أشهد أن لا إله إلا الله ахь олахь, وأشهد أن محمدا رسول الله аьлла ахь тӀе ца хӀоттахь, хьо бусулба вац боху. Оццул шен дукха везаш волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И пайхамар ша дуьнен чуьра дӀаваллалц вилхина иза, элчан уммат доьхуш, шен уммат доьхуш вилхина иза. Ткъа цуьнан уммат цо аьлла долу дешнаш муха ду? Заманах дика зама шен зама хирг ю, цул тӀаьхьа йолу зама цул тӀаьхьа йолу зама хирг ю, цул тӀаьхьа йолу зама 300 шо билгал а даьккхина, цул тӀаьхьа йолу заманаш кегаре хир ю бохуш вилхина иза. Ткъа Дела, и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена оццул дукха а веза дера, ша оццул вазвина дера, иза оццул чӀогӀа шен умматан сагатдеш велха а вилхина дера, Дала цуьнан умматах оццул болуш болу и Делан гергара нах хьабахкийтина, уммат декъалдар доьхуш баьхкина бу и нах. Уммат хьалхадаккхар доьхуш баьхкина бу и нах. Цхьацца бахьанца уммат Деле доьхуш, Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна гӀайгӀа йолччохь гӀайгӀа йолуш, цунна сингаттам болччохь сингаттам болуш баьхкина бу и нах. Уьш дика нах хилла-кх олий, олу оцу Делан мостагӀаша. Уьш дика нах хилла, уьш Делан гергара нах хилла, уьш баккъала Делах кхоьруш нах хилла. Уьш Делан элчан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, доьхуш нах хилла уьш. РабиӀатул Ӏадвият бохуш хилла цхьа овлаъ, Дела реза хуьлда цунна. Ша дуьнен чуьра дӀайолучу хенахь, ша тӀаьхьа лелийна йолуш йолу шен гӀовтал, шен оба, шен тӀаьхьарчий йолла ша аьлла весет дина хилла цо. Иза дӀайоьллинчул тӀаьхьа гӀенах гира аьлла иза. Цхьа хаза ялсаман духарш дара цунна тӀехь, хаза баьццара цхьа ялсаманин духарш дара цунна тӀехь. ХӀун хилира хьуна тӀехь хилла йолуш йолчу, ахь весет дина йолуш долчу оцу духарах хӀун хилира аьлча, хӀокху духарех хийцира шена, ялсаман духар делира шена, амма и духар Дала оцу Ӏарш бухахь дӀатасийтина-кх, малайкаш зерате а оьхуш, хьажахь, хӀара оба оцу РабиӀатул Ӏадвият бохуш йолчу оцу Делан гергарчу стага хилла оба ю-кх хӀара бохуш, малайкаш хьийса а оьхуш, дӀатасийтина ю-кх иза, элира цо. И РабиӀатул Ӏадвият хӀора Делан буьйсан чохь 1000 ракаӀат ламаз деш хилла цо. 1000 ракаӀат ламаз дина ша яьлча, Деле йоьлхуш хилла иза, 1000 ракаӀат ша ламаз дина яьлча, цо Деле деш хилла долу доӀа хӀун доӀа дара техьа аьлча, зуда а хилла-кх иза. Овлаъ а хилла иза, зуда а хилла-кх иза. Везан Дела, ахь шена ял кечйина елахь, ялсамани ца еза хьуна шена, олуш хилла-кх цо. Везан Дела, ахь шена ял кечйина йолуш йолу ялсамани, оцу элчан умматах, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏазапехь, Ӏазапе лоцур болуш болу, Ӏеса хила болуш болчу нахана дӀалохьа, олуш хилла цо. Везан Дела, кхана догӀур долуш къематдийнахь хьо цӀа гойтахьа шена, ма дукха веза-кх шена хьо, олуш хилла цо. ТӀаккха и РабиӀатул Ӏадвият ю-кх иза, и къамел динарг. И РабиӀатул Ӏадвият, тӀаккха бӀаьрг эрза оттабелла, бӀаьрг вахьа бахана хилла цунна, шуна цуьнан шен бахана а, ца бахана а ца хууш. Ша Ӏуьйренга яьлча, кӀезиг набар тар тосуш хилла цунна, ша сом иккхича, оцу шен дегӀе бехк боккхуш хилла цо, хьо меллаца дижина Ӏийла долу техьа хьо дегӀ, олий. Хьо Дела ца хьехош, хьо мел Ӏе долу техьа хьо, олий, шен дегӀе бехк боккхуш хилла цо. ТӀаккха и Делан гергара нах, оцу Дела везарца, и Дела хьехорца шайн догӀмаш дихкина нах хилла уьш. Адам кӀант ИбрахӀим бохуш цхьа овлаъ хилла, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаваф деш юккъехь шеца цхьа накъостий а болуш, цхьа хаза бос болуш цхьа стаг вара аьлла, тӀаваф деш воьдуш. Эццехь цуьнга дӀа а хьоьжуш, бӀаьргара вахьа оьхуш хиш дара оцу Адам кӀант ИбрахӀим. Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха наха, цунна уллера болу шен накъостий хаьттира цуьнга, иштта хьо хӀунда воьлху? ХӀун хилла? ТӀаккха хьо велхар бахьана хӀун ду аьлла хаьттира цуьнга. Элира цо тӀаккха. И хьуьйла воьдуш волу кӀант, элира цо. И шен кӀант ву, элира цо. Ша Делаца мах бина, Делан некъа тӀехь араваьлла ву ша, Делаца мах бина юкъаихкина араваьлла ву ша, шен доьзал а битина, шен доьзал а, дуьне а шадерг дита а дитина. Ткъа цуьнан маьӀна доьзал кхаба ца беза боху маьӀна дац цуьнан, оцу Делан гергарчу нехан белхаш, церан белхаш лакхара белхаш бу уьш. Шатайпа белхаш хилла церан. Шайн доьзал дерриге а махена дӀалуш хилла цара. Тахана и шена хьагуш верг шен кӀант ву аьлла цо. ТӀе а вахана, хьо шен кӀант ву хьуна, ша хьан да а ву хьуна аьлла, цунна мерах кхета Делах эхь хета-кх шена, элира бахара цо. Джунайдул Багдади, Дела реза хуьлда цунна, воккха овлияъ хилла иза. Цуьнан ненаваша хилла Сирри бохуш, Сирри бохуш. Оцу Сиррис меттахваьккхира ша олий дуьйцу оцу Джунайдул Багъдадис. Ша цу волччохь а волуш, ша вижина а волуш, со ма валахь аьлла меттахваьккхира цо. Дала доккха хӀума гойту-кх шена, элира цо. ХӀун гойту хьуна, элира. Дела шен гергарчу нахаца илхамаца къамел деш хилла Дала. Илхам амрус, дагтассарца боху маьӀна ду цунна. Оцунна далил Къуръан чохь ду. Илхам амру хилар, тӀаккха илхамаца Дала амру деш хилар, къамел деш хилар. Хизир Муса, Делан салам хуьлда цаьршинна, цаьршинна къиссат Дала Къуръан чохь хьадуьйцу, эццехь Дала илхам амрунца оцу Хизире дина долуш долу амру Къуръан чохь ду цунна далил. Оцу Сиррис дуьйцу тӀаккха. Дала халкъ-Ӏалам кхоьллира хьуна, олу цо. И халкъ-Ӏалам Дала хьакхоьллича, Дала аша мила хоржу аьлла харжам битира цаьрга. Оцу массара а, оцу массо а халкъо хьо хоржу оха элира Деле. Цул тӀаьхьа Дала дуьне кхоьллира хьуна. И дуьне а кхоьллина Дала хӀинца мила хоржу аша аьлча, оцу Делан халкъах 10 дакъа дича, исс дакъа дӀакъаьстира хьуна дуьне хоржу оха аьлла. А цхьаъ бух диссина долуш долу дакъа хьо хоржу оха элира хьуна цара. ШолгӀа эхарт кхоьллира хьуна ша, ялсамане а кхоьллина, Дала Сиррига дина къамел ду иза, илхамаца. Эхарт хоржу оха аьлла, оцу бух диссина долуш долчу 10 дакъа, оцу 10 долуш дакъах 10 дакъа дича, юха исс дакъа дӀакъаьстира хьуна, эхарт хоржу оха аьлла. Бух диссина долуш долу дакъа, везан Дела, хьо хоржу оха аьлла, бух диссира хьуна. Уьш Делан гергара нах хилла уьш. А царна юкъахь кхин а Дала лакхабохуш, тӀаккха юха а хьагойту вайна. Кхин а Делан гергара нах, кхин а лакхабохуш царна юкъахь. Цул тӀаьхьа Дала бала а кхоьллина, бала гучубаьккхира хьуна ша, и бала ша гучубаьккхича, оцу бух диссина долуш долуш, 10-гӀа декъах, 10-гӀа декъах, юха 10 дакъа дича, юха исс дакъа дӀакъаьстира хьуна, оцу балех кхера а делла, а бух диссина долуш долу 10-гӀачу декъа, 10-гӀачу декъа, 10-гӀа долуш долу дакъа, оцу балин кӀел сецира хьуна. Ткъа Дала элира хьуна цаьрга: «Шу дӀа а ма ца къаьхкий, шу дӀа а ма ца къаьстий, аша хӀун хаьржий, шу балин кӀел севций?» аьлча, везан Дела, хьан бала а Ӏовшур бу-кх оха, реза а ду-кх тхо, хьо веза а веза-кх тхуна, хьо хоржу-кх оха аьлла, уьш и нах бух биссира хьуна. И нах бу хьуна шен дукха безаш берш, элира-кх шега Дала. И нах бу хьуна шен гергара нах, элира-кх шега Дала, элира цо. ТӀаккха тахана и Делан гергара нах, и Дела везаш хилла болуш болу нах, и нах бу-кх Дала Къуръан чохь буьйцуш берш: «صراط الذين أنعمت عليهم», везан Дела, Айхьа ниӀмат дина хилла болуш болуш нехан некъа тӀе нисдий ахь тхо бохуш. ТӀаккха и нах бу-кх Дала Къуръан чохь буьйцуш берш. Веза хилла волуш Дала оцу нехан некъа тӀе нисдойла вай Дала. Веза хилла волуш Дала оцу Делан гергарчу нехан некъах дӀа ма хьовзадойла вай Дала. ТӀаккха Къуръан чохь Дала, بسم الله الرحمن الرحيم, и вай тохара йийцина йолуш йолу и Асхьабул Кахф, оцу хьоьха дай бохуш эвлаяийн тоба. Эццехь Дала дуьйцу, бисмиллахир-рахманир-рахим, цара вовшашка дина къамел ду, цу Дала хьадуьйцуш дерг. «وإذ اعتزلتموهم», аша и керста нах битича, аьлла цара вовшашка. «وما يعبدون إلا الله», Дела а воцуш цара дӀахӀоттийна Ӏибадат деш хила йолуш йолу жӀараш аша йитича, «فأووا», шу товжа, «إلى الكهف», хьехе. «ينشر لكم», шуна даржор ду-кх, «ربكم», шун Дала, «من رحمته», шен къинхетамах. Шен къинхетам баржор бу-кх шуна Дала. «ويهيئ لكم من أمركم مرفقا». Дала кечдийр ду-кх шун балхаха шеца пайда оьцу хӀума. «وترى الشمس», малх гур ма бара хьуна, пайхамар, боху Дала вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. «إذا طلعت», схьакхетча, «تزاور», дӀатийшаш гур ма бара хьуна, «عن كهفهم», церан хьехах. Церан хьеха тӀе ца кхетийтуш Дала, «ذات اليمين», аьтту агӀор. «وإذا غربت», и дӀабуьзча, «تقرضهم», цо уьш бита а буьтуш, «ذات الشمال», аьрру агӀор. «وهم», уьш, «في فجوة منه», оцу хьехах паргӀатонехь бу-кх уьш. «ذلك», иза, боху Дала, и ша дуьйцуш дерг, «من آيات الله», Делан яккхийчу билгалонех ду хьуна иза. «من يهد الله فهو المهتد». Дала ша нисвинарг, и нисвелла хьуна, боху Дала. «ومن يضلل», Дала ша тилийнарг, «فلن تجد», хьуна карране а карор а ма вацара, хӀай пайхамар, «له», цунна, «وليا», Делан гергара верг карор ма вацара хьуна, «مرشدا», и нисвийр волуш. «مرشدا», и нисвийр волуш. Эццехь тӀаккха тӀарикъат ахлуно маьӀна даьккхина-кх, Дала ша нисвина волчунна Делан гергара а волуш, муршид а волуш волу устаз ву, Дала ша ца нисвина волчунна, Дала ша тилийна волчунна вели а вац цунна, муршид а вац цунна. Ткъа Дела ша зулам деш вац, боху Дала. Ша харжам битина, боху Дала. Дала ша харжам битина бохуш хилча, некъ охьабиллина-кх вайна Дала. Дика дерг хьаэца, боху Дала, вон дерг ма де, боху Дала. ТӀаккха оцу тайпана Дала вайна ниӀмат а дина, дика а дина хила болу, хьабахкийтина хила болуш болу нехан некъах дӀахьаьвзича, вай мича хьаьвзар ду аьлча, вай иблисан некъа тӀе хьаьвзар ду-кх вай, шайтӀан некъа тӀе хьаьвзар ду-кх вай. Веза хила волуш Дала оцу Делан гергарчу наха вайна охьабиллина болуш болуш новкъа дӀадаха Дала ийман, тавфикъ, собар лойла вайна. Веза хила волуш Дала уьш безар лойла вайна, уьш бийцар лойла вайна, церан некъа тӀехь нисдойла-кх вай.